Monarch Legacy of Monsters'ın 10. bölümü yani sezon finali de sonunda yayınlandı. Neyse ki sonunda bitti de kurtulduk derken şimdi de ikinci sezonda neler yaşanacağını merakla bekliyorum. Finalde beklediğim bir teorim doğru çıkarken bölümde ilginç gelişmeler de yaşandı. Artık hazırsanız tüm detayları konuşalım ve artık bu serüvene noktayı koyalım. Ancak hemen öncesinde eğer kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bölümün başında Keiko'nun geri döndüğünü ve her şeyden habersiz 57 gün boyunca tek başına yaşadığını öğreniyoruz. Kendisi geçmişte Halaworld'e çekilmişti ancak burasının tam olarak Halaworld olmadığı onaylandı. Hatırlarsanız bir önceki videomda da bu bölgenin Halaworld olmadığını ve sadece bir geçiş noktası olduğundan bahsetmiştim. İşte bu yüzden şunu tekrardan belirtmek istiyorum dostlar. Her ne kadar burada bir Halaworld geçiş noktası görsek de aslında burası Araf noktası olabilir. Çünkü Halaworld'e bir defa girdiklerinde yer çekimi anında tersine dönüyordu ve hava araçları bir anda parçalanıyordu. Dolayısıyla böyle bir durumdan aslında Lee Shov ya da diğerlerinin sağ çıkma ihtimali olamazdı. Ayrıca bulundukları bölge içerisinde bir tür elektriklenme yaşandığını öğreniyoruz. Yani ben burasının tam anlamıyla bir Halaworld olduğunu kesinlikle düşünmediğimi tekrardan belirtmek istiyorum. Elbette bu konuda haklı çıktım ya falan demeyeceğim dostlar. Göz var nizam var. Halaworld'de bu bölge arasında dağlar kadar fark var. Keiko bunu fark etmiş çünkü Halaworld'de bir insanın 57 gün yaşaması imkansız bir şey. I don't think this is a realm of the Titans at all. It's a place between places. I call it Axis Mundi. 57 gün meselesi bizler için çok önemli çünkü bu bölgede geçen her bir gün gerçek dünyada bir sene oluyor. Yani bu bölgede zaman hızlı işliyor ve yaşanılan her bir günde gerçek dünyada bir sene kaybediyorlar. Lee Shov ve Kate bu bölgede 2 gün geçirdi ve sırf bu yüzden 2 sene sonra anca geri dönmeyi başarmışlardı. A lot's changed in the past 2 years. 2 years? Bölüm içerisinde geçen 2 günde 2 sene geçiyor ve 2017 yılına gidiyoruz. Sonuç olarak King of the Monsters filmine sadece 2 sene kaldı. Yeni sezon geldiğinde tahminen King of the Monsters sonrasını ya da hemen hemen o dönemleri izletebilirler. Apex Cyber Genetics şirketinin Monarch'a karşı geliştirildiğini görüyoruz ki bence burası da fazlasıyla önemli. Çünkü Apex Monarch'ın aksine çok daha girişimci ve güçlü bir şirketti. Kafatası adasında açtıkları üs sayesinde bu bölgedeki geçiş noktasını kullanabiliyorlardı. Son sahnede Kong'u görmemiz de bence bu yüzden çok önemliydi. Hatırlarsanız daha önce hazırladığım Monarch Legacy of Monsters teori videosunda Kong'un adasının mahvolacağını söylemiştim. Burada oluşan enerji alanları Kafatası adasında oluşan enerji alanlarına fazlasıyla benziyor. Aslında Kafatası adasını yıllar boyunca dünyanın geri kalanından koruyan en büyük etken bu enerji alanlarıydı. Hatta en son filmle birlikte bu enerji alanları tamamen bozulmuştu. Ancak bu bahsettiğimiz enerji alanlarını bozan şeyin ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Bu konuda şimdilik daha fazla yorum yapamıyorum çünkü farklı bir hikaye izliyoruz. Ama en nihayetinde Godzilla vs. Kong filminde bir şey ya da birileri Kafatası adasındaki enerji alanlarını tamamen mahvetmişti. Şimdi aynı durumun burada da yaşandığını görüyoruz. Sanırım dizi içerisinde Godzilla vs. Kong'daki bozulmaların nedenini açıklayacaklar. Çünkü adanın bütün ekosistemi bir anda kaymıştı ve bu geçiş noktaları yüzünden dışarıda sürekli yağmur yağıyordu. Monarch bunu fark ettiğinde ise Kong'u gözlem altına alacaklar ve onu bir kafese kapatacaklar. Bölüm içerisinde Kong'u tekrar görmek güzeldi ve bu sahne aslında Skull Island filminin ilk teaserına bir göndermeydi. Godzilla'nın bir anda Araf noktasına gelmesi ve sanki buranın sahibi gibi davranması da çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ki Godzilla, Halaworld ve yeryüzü dünyası arasındaki geçişin bekçisi gibi bir şeydi. Yani canavarları kendi dünyalarında ve insanları da kendi dünyalarında tutmak istiyordu. Bölümün sonlarında İyon ejderhasının biraz daha büyüdüğünü ve Godzilla'ya kafa tuttuğunu gösteriyorlar. Ancak İyon ejderhasına gerçekten yazık oldu çünkü Godzilla onun kanadını ve kolunu kopartıp dünyaya geri gönderdi. İyon ejderhası Muto sınıfı bir titandı ve bu yüzden belki uzuvlarını yenileme özelliği olabilir. Yani kanadı koptuğu için ölmek zorunda değil tabii ki. Bu ejderha Monsterverse tarihinde gerçekten çok önemliydi. Çünkü Kong Skull Island filminde USS Lawton'a saldırdığı söylenen yaratık bu ejderhaydı. Yani Monarch'ın kurulmasının sebebi aslında Iron Dragon diyebiliriz.
Bölümdeki Godzilla sahneleri ise bence hiç fena değildi. Bir anda ortama gelmesi zaten beklenen bir şeydi. Çünkü ellerinde bir çağrı cihazı vardı. Bu sayede Titanlar geçiş noktasını açıyorlar ve dünyaya geri dönme şansları oluyordu. Daha önce İyon ejderhasını kullanıp buraya gelmişlerdi ve şimdi ise Godzilla'yı çağırıp geçmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz ki Titanları çağırmak gerçekten çok kolay. Onlar için tehdit oluşturacak ses frekanslarını kullanıyorlar ve yanlarına gelmelerini sağlayabiliyorlar. Bölümün sonunda Lee Show'a ne olacağı ise gerçekten merak konusu. Adam hayatının aşkını yıllar sonra tekrar gördü ama kadın ona Bill Randa'yı sordu. Hatta Bill Randa yaşamıyorsa dünyaya geri dönmem dedi. Her şeyin sonucunda bizim garibansa onlar eve dönebilsin diye yine bir fedakarlık yaptı. Yani bana kalırsa yapımcıların bu adama bir hayat borcu var. Ulan herifin hayatı hep bu kadın yüzünden mahvoldu. Hatırlarsanız daha önce de yine bu kadını kurtarmak için Halaworld'e gideceklerdi. Adam bir geri döndü ve 20 sene geçmişti. Dolayısıyla Lee Shaw alternatif dünyadan geri dönme fırsatı bulsa bile bundan birkaç yıl sonra anca dönecek. Elbette yeni sezon ne zaman gelecek bilmiyoruz ama 2027'ye kadar gelmesi gerekiyor. Lee Shaw şu anda Axis Mundi içerisinde yaşıyor ve kendisi gelecek Monsterverse yapımlarında bile ortaya çıkabilir. Sonuçta bu dizi Monsterverse filmleriyle doğrudan bağlantılı. Yani her seferinde değişen oyuncu kadrosu yerine sürekli bu adamları kullansalar bence çok daha iyi olurdu. Lee Shaw'un Godzilla x Kong The New Empire filminde geri dönmesi ise bence çok zor ama The Godzilla filminde geri dönme ihtimali çok yüksek. Ekipte yaşlı olan tek karakter kendisiydi ve şimdi aradan yıllar geçse de yaşlanmayacağı ortada. Yani sırf gelecek yapımlarda Lee Shaw'u öldürmemek ve kullanabilmek için Axis Mundi'de bıraktıklarını düşünüyorum. Bölümün sonunda değinmek istediğim bir diğer konu ise Türkiye ve Türkiye pasaportu göndermeleri hakkında olacak. Bu dizinin introsu ilk yayınlandığında hepimiz heyecanlanmıştık ve gerçekten bir beklenti içine girdik. Dizi içerisinde o kadar yere gittiler, o kadar ülkeleri gezdiler ve bu gidecekleri yerler arasında Türkiye olmasını da beklemiştik. Ancak Türkiye'nin dizideki tek bir vasfı vardı, o da 3 bölümdür Monark tarafından haritalarda taranmasından öteye geçemedi. Sonuç bölüm içerisinde Monark'ın Türkiye'yi taradığını ve sürekli beni aradığını görüyoruz. Özellikle bu bölgede yaşayan bir Titan olabileceğini ya da gamma ışınlarıyla belki bir geçiş noktası gösterilmesini beklemiştim. Ama dediğim gibi dostlar, Türkiye'yi kullanmalarının tek olayı bu sahnede özellikle taranan bölgelerde gösterilmesi oldu. Bölüm içerisinde Apex'in tek işlevi ise bizimkiler bu sahnede ejderhanın gönderildiği yere gidecekken Apex'in açtığı portala yakalanmaları ve doğrudan onların yanlarına gönderilmeleri oldu. Eğer Apex Cyber Genetics olmasaydı bu üçü ejderha ile birlikte aynı yere gönderileceklerdi. Dürüst olmak gerekirse dizinin 10 bölümü bence sanatsal bir iş gibiydi. Her ne kadar ilk sezon için yeterince bütçe bulamamış olsalar da ellerinden geleni yapmışlar. Yani ilk Godzilla filmine göre Godzilla'yı daha çok gösterdikleri konusunda bence hepimiz hemfikiriz. İkinci sezon için çalışmalar başladığında ki başladı, eğer ilk sezon çok fazla beğeni alırsa ve platforma kazanç sağlarsa o zaman daha fazla bütçe verebileceklerini düşünüyorum. Yani dostlar, burada izlediğimiz dizi aslında kocaman bir sinema filmi gibiydi. San Francisco sahneleri, hayalet şehirler, Godzilla sahneleri falan derken bayağı bir emek vermişlerdi. İkinci sezon içerisinde tekrardan geçmiş sahnelere girmeyeceklerse o zaman daha güncel bir sezon gelecek demektir. Çünkü artık dizinin hikayesine göre geçmişte bir işimiz kalmadı. Dizi içerisinde izlediğimiz bütün bu karakterler gerektiği kadar gösterildi. İşte bu yüzden dizinin hakkını yemeyelim çünkü bana göre en iyisini yapmayı başarmışlar. Elbette ikinci sezon içerisinde daha fazla Titan gösterirlerse çok iyi olabilir. Halaworld macerası henüz tamamlanmadı, hatta başlamadı. Bu dünyaya gidebilmek için yeni araçlar geliştirmek zorundalar. Apex bunu başaracak ama aradıkları asıl güç kaynağını Godzilla vs. Kong filmine kadar bulamayacaklar. Artık Monarch'tan kopan bu arkadaşlar Monarch'tan bağımsız ilerleyen Apex Cyber Genetics şirketinin bir parçası oldular. Dizi içerisinde yine 2017 sonrasını işlemeye devam edebilirler ama benim tercihim Godzilla vs. Kong filminden sonrasını anlatmaları olurdu. Yine de King Ghidorah'ın kafalarını bulacakları kısımlara kadar gelecekler. Bu yüzden King of the Monsters'ın hemen sonrasını anlatmaları çok daha mümkün gözüküyor. Yani yeni gelecek olan ikinci sezon içerisinde 2019 ve sonrasını izleyeceğimizi düşünüyorum. Elbette zaman neler gösterir bilinmez ama benim tahminim bu yönde. Evet dostlar, böylece bir serüvenin daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.